Hola, voy a enseñar hoy cómo hacer slime. Primero un tazón, una cuchara, un color, detergente. Primero hay que echar un poco. Esta es una prueba nomás que quiero hacer. Después un poco más. Colorante. Después lo revuelvo. Y después de revolverlo, ponerle un poco de esto. Es como un detergente. Un poquito nomás, un poquitín. Y después revolverlo. Se mueve así porque tengo en una mano la cámara y en la otra estoy revolviendo. Y lo revolvemos hasta que... Voy a ponerlo ahí. Espera. Y revolverlo hasta que quede así. Y después... Abuela está tapando el cámara. Y después hasta que quede así. Yo le voy a poner un poco de estrellitas. Y después de poner un poquito de estrellitas, le ponemos al slime así. Y así les queda con estrellitas. Y les quedará como este. Como este. No te hagas problema, yo te voy mirando. Así va a quedar. Mi abuela me enseñó. Mariné, ¿qué estás haciendo? Mariné, ¿qué estás haciendo? Nada. ¿Cómo nada? Nada. Estoy mirando tele. Porque si me ve que estoy haciendo slime se va a enojar porque hace rato hice dos y ahora voy a hacer este. Y así hay que amasarlo hasta que quede así. Bueno, listo. Ahora va a venir y me va a ver, así que chao.